Oke teman-teman, lihat di depan kita ada banyak sekali mainan berlumpur teman. Berwarna biru. Widih widih, keren-keren sepertinya ya. Wih, yang ini seperti tembakan. Wow, mainan apa ini? Sangat kotor berlumpur. Lebih baik kita cuci semua mainan ini yuk. Terutama kita kumpulkan dulu ke dalam keranjang itu. Let's go teman. Wow, mainan apa ini ya? Keren-keren sepertinya. Widih widih, ada sayapnya. Wow, besar dan panjang. Yang ini beroda dua teman. Widih widih, keren-keren. Bergigi tajam. Wow. Wih, ada yang beroda dua lagi. Keren-keren sepertinya teman. Wow. Oke teman, semua mainan sudah dalam keranjang. Saatnya kita mencucinya yuk. Let's go, let's go. Sekarang kita sudah menemukan air bersihnya. Wih, sangat bersih sekali. Kita sudah siap untuk mencuci semua mainan ini. Let's go teman, kita cuci satu persatu ya. Wow, mainan apa ini? Kita cuci sampai bersih teman. Ada motor ATV. Wow, keren. Berwarna ungu. Kita kumpulkan di sini teman ya. Wow. Yang ini beroda dua. Widih widih. Ada motor cross berwarna hijau. Wow, motor untuk balap di arena berlumpur teman. Mantul mantul. Wah, mobil apa ini? Mobil polisi. Keren. Mobil untuk berpatroli. Wow, keren-keren. Wah, mobil apa lagi ya? Ada mobil Batman. Wadidaw, keren. Berwarna hitam. Mobilnya superhero Batman. Mantul. Wah, yang ini apa ya? Mobil tank baja. Wih, kendaraan untuk berperang. Lihat, ada tembakannya teman. Wih, sangat mantul. Wow, yang ini beroda dua. Motor GP. Widih widih. Motor balap berwarna hijau. Keren teman. Wih. Wow, apa ini? Ada giginya. Ada T-Rex tempur. Wih, lihat, giginya sangat tajam. Dia membawa tembakan. Wih, keren. Wah, apa ini teman? Ada kereta cepat. Wih, mantul, berwarna kuning. Banyak kursi-kursi penumpangnya teman. Keren. Wih, ada sayapnya. Pesawat jet tempur. Wih, mantul. Ada tembakannya.
Wih, keren. Wah, yang ini besar sekali teman. Mainan apa ini? Ada bus telolet berwarna merah. Oh ini keren. Wow, ini yang terakhir teman. Seperti tembakan. Tembakan M4. Tembakannya bapak tentara. Digunakan untuk berperang teman. They're going to be moving, and then after that we'll have a platoon. This training's been very successful so far. Wih, mantul ya. Keren. Wih, keranjangnya sudah kosong teman. Semua mainan sudah bersih semua. Waktunya kita bawa pulang. Let's go.